Baya sang lamsawo silang tin common number YouTube channel hingkai tini 30 tarik 1 Mas 2024 ni norongno rina thangai tongo baya sang hingkai sing miyafora johantu success manliya hingkai khako tin success manai hini norongno ang oro swijak tongo pilliyo success hinai chatiya khe pass norongno success hinai hinai kok rijak tongo hingkai baya sang norok ani kongni mote play khaidi hingkai norok 100% success wngnai hinai khako hingkai baya sang khakao norok taibo success wngtong hinai hingkai chwng tabuk haino hai thanglai hingkai baya sang miyaforo ni no naiye chwng hisab khaino norok no tini rinani khakao hingkai miyaforo 81/70 hingkai baya sang 81/70 chwng miyaforo mano hingkai chwng oro tini bo norok no rinai hingkai norok sajak khe norok play khaidi sajak khe norok play ta khaidi hingkai baya sang chwng oro hisab khai chwng swkang nainai gana tarpore norok no hawa chinding rinani thangnai tarpore goti rinai hingkai baya sang oro chwng 76 maka hingkai 76 no plus khaika hingkai 13 hingkai norok sai mano hingkai baya sang chwng oro kaisa mangkha 76 hingkai 13 ni pore chwng tini 31 kaisa chwng tangui mano hingkai 7363 bo tangui mano hingkai baya sang norok je ang rimani aboni kongni mote norok play khaidi hingkai norok no oro 73 63 13 hingkai norok abono no play khaikati oro tinta number norok no ang provide khaika hingkai provide khaimani yagola norok no tinta number provide khailika hingkai norok sajak khe norok play khaidi sajak khe norok play ta khaidi hingkai baya sang norok ni hamjakma tei chuwangma tongkha chwng 100% success manai hingkai tarpore oro tinta number provide khailika aboni pore chwng thanglai chini number hingkai chwng oro je number mangkha hingkai miyaforo ni no chwng 72 tei 16 hingkai chwng abono tini hisab khaiui norok no rinani naitongo hingkai tini ni salo chwng 18 tarpore 16 61 tarpore 31 hingkai baya sang norok no oro tinta number 4ta number haino hai provide khaikha norok sajak khe play khaidi sajak khe norok play ta khaidi hingkai je member chinanai borok no goti kaham khe mannai hingkai bui hai ang success wngmani member chini goti rok no ang post khaiya tamoni hingkai abo khe post khaimani hingkai nangya post khaima klaio hingkai nangui no post khainai aswngno kok hingkai baya sang norok no ang goti je rimani norok abono play khaidi norok oro nugui mankha na 4ta number haino hai provide khaidika norok no hingkai norok sajak khe abo bo play khai mano tarpore norok no rinani thangui tongo baya sang hingkai tei kaisa rinani thangui tongo hingkai 2662 tarpore 17 haino hai 81 hingkai 17 haino hai 81 tarpore chwng nailai oro haino hai 4ta provide khairika norok sajak khe play khaidi sajak khe norok play ta khaidi hingkai miyaforo 75 o 75 ka hingkai sob somoi 25 phainani boio hingkai 25 kaisa norok play khaidi hingkai 26 tarpore 25 kaisa play khai mano tarpore chwng rutugui nailai chwng 81/70 ni loge tamo phai abo chwng rutugui tarpor chwng hingkai 69 kaisa play khai mano norok 75 khe 69 phainani bo boio koko thik no hingkai aboni loge 68 phano phai mano norok nainai ri hingkai 68 ni pore o 68 ni pore o hingkai 81 ni loge tongo 68 hingkai o duita no norok tini play khai mano important rewui hingkai tarpore no rinai tarpore wngkha tei 81/70
ang tugui tong baya song gai 46 bo narong bhai target tongo 46 general 46 ko play khai mano gai narong na angse important amana provide khai tongo je bisi mane फाइनल chance angkok aw hairong kuti nong provide khayo ke 60 foot already reject ni mano achi jaya angke 60 foot kaisa play khai mano angke baya song video na skip ta khadi video skip khai ga kalranai 64 তারপরে 26 প্লে খাই মানো ইনকে নরক ইস 26 প্লে খাই দি ইনকে 26 বা চান্স দङ তাই বাই সারি ফির ইনকে 26 নরক নরি দিখা ইনকে baya song nurok sai mano inkhe 26 ne poriya 57 inkhe abo note khaina ri baya song inkhe 57 kaisa nangna haina hai rikha 57 inkhe norok nungoi makhano oro joto ang number provide khaimani abo joto play khairi tarpore gosong rinai nangno tini 30 tarik 30 kaisa norok thungnani nangnai 30 kaisa 30 tarik inkhe 30 ni मान bwsuk 85 inkhe 86 kaisa norok play khai mano 86 tarpore 84 inkhe tarpore chance tongo tarpore nai norok bagoi তারপরে আসুনো নরক প্লে খাইদি ইনকে নরক সিঙ্গেল গুটি তা হিট গুটি না নাম সকা নরক ফাইদি ani membership ko arona rijang nai ইনকে নরক সিঙ্গেল বিসিঙ্গ তিনটা গুটি তারপরে তিনটা গুটি rijang nai তারপরে 6টা গুটি ko rijang nai inka abangka williyo waisa success songo 3ta guti 5-6ta inka williyo sapta waisa narok 100% success mannai inka narok khakao ani kokno narok buchi mangkhanai nai inka narok buchi kangkai ta kokre kaham kok play khaidi inka jodi buchi angkai ta kokre inka tin bagasno malai na next video ko inka ta kaisa house angka da tinini 8 house tai 8 house tai 9 house inkhe narok nungoi mankha aro 8 tai 9 house tai ending inkhe baya sang 8 ni jaga narok 6 pano play khai mano inkhe norok ni sa inkhe oro norok no ready kha 8 jodi phai angkhe 6 phainai hini khako ar norok ni mochi inkhe chwng nai naikha aro nai hisabo thanaya 8 house kogoi paikha khai 1 house kogo tarpore haina hai 8 house 8 kogoi paikha khai 1 mang kogo abagoi 1 kongnani bo chances le tongo inkhe haipano 6 ko norok rikha inkhe norok 1 house ni guti no koyekta play khaidi nadi 1 house ni guti inkhe chance tongo 11 12 13 14 18 16 19 inkhe norok 8ta guti 7ta guti norok play khai mano 1 house ni guti thungnangkhai inkhe norok no provide khai rikha norok no house riliya je important na inkhe baya song khakao success na di hinui inkhe norok success manai hinui khakao inkhe tini baga asung nang sinai baya song tai malaya no next video o norok no guti rikhai ri mano kwbangma haipano tamo hinkhe norok guti bangjaknai inkhe guti jodi aswk norok kwbang thwngui success nana sili inkhe norok sapta waisa nana hinkhe phaidi membership o phaidi sapta waisa norok no
rinai जों आंबो play खायो saptabai sana gai abo norok no busuk play खायनाय tini busuk play खायनाय abo norok no bebang hisab ke sajanai norok ni loss ongla ajudi omai ke guti sabrang thangka angkhe norok ni loss fano wngui mano abo kaino norok member sinadi member sinakhai no norok ni soto kisu kaham wngnai hingke paya song tini baga songnai mai no malayan tai next video o.